بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. فإذا ماتت أمك, хьан нана дӀаяьлча, انطفأ نورك, бӀаьргийн нур дӀадай хьан, وإذا مات أبوك, хьан да дӀаваьлча, ماتت النصيحة, дика хила долу куьйгалла, дика хила волу хьехамча дӀавели хьан, وإذا مات أخوك, хьан ваша дӀаваьлча, и велча, انكسرت يمناك, аьтту агӀо, дика гӀортор дӀаели хьан, وإذا ماتت أختك, хьан йиша елча, فقدت بسمتك, вела къежар дӀадели хьан, وإذا مات رفيقك, хьан дика хила волу накъост дӀаваьлча, عميت عيناك, бӀаьргаш дуьхьал бода беи хьуна. الحياة قصيرة جدا. ЧӀогӀа кӀезиг хан ю Дала вайна елларг хӀокху дуьнен чохь, вай йоккхуш ерг, вайна тоьхна хан. فلا تستحق الحقد, вай хӀун гӀуллакх ду тӀаккха, и кӀезиг хила йолу хан а, и йоцу хила йолу хан яйа а, хьовзо а, оьгӀазлонна а, хӀуьттаренна а, цабезамна а, гамонна а, والحسد, хьагӀанна а, والنفاق, шалхонашна а, и хьовзо а, яйа а, йоцу хила йолу хан ларъян ца еза, дикачу хӀуманна хьовзо ца еза вай иза. غدا ستكون ذكرى فقط, кхана Ӏуьйранна дегалецамаш хир болуш ма бу цунах. Вай динарг дика хуьйла, вон хуьйла, башхалла яц. Дика динчунна самукъа долуш, ша динчух, вон динарг дохко вуьлуш, иштта дегалецамаш хир болуш бу цунах. ابتسموا, делалой, декъалой дӀахӀитта, وسامحوا لله, Делан дуьхьа къинтӀера довла, من أساء إليكم, шайна гӀо хиллачунна, шайна гӀо болх бинчунна, шайна халахетар динчунна, шаьш оьгӀаз дахийтинчунна. فلا نعلم, вайна ца хаьа, متى نغادر, вай мича хенахь лийр ду, ваьш мича хенахь дӀагӀур ду хӀокху дуьнен чуьра. Оцу тӀехь ас сайн боцу хьехам чекхболийта, ладогӀарна шуна Дала диканца бекхам бойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.